Agütsür bala onok local products website niji nung yua lir. Ajak dang tebur tajung niyongtsü salema, CNI studio ajanga. Nisung ayakade okolai nung tenüng, yim tenüng shiang ta shiji. Odani description nungbo zülugo. Saka ingi oda ni shitsüdi. Okola ya Asangba nunger, aser pa full name ji I. Nükrang Jamir. Aser Dimapur nung alir. Mapang tajung alangzüka ni okola dang asenok tar nunger otsü sobaliba aotsür aor indang o kar angazükdi ni ta pa dang asüngdangdang, pai mulungsa agizükba. Aji iba ajanga aji ni dang masü, ajak dang lemsatepdi ta ser, iba YouTube nung ya content ka inokdi ta ser tenzükba lir. Ayakadi comment nung tapu ser na zülugo, kanga dang pelar, aserbo ano kati medemertem ya asüngdangogo, ano kar ya asüngdangogo. Aki asenok Yisu yimsü maruba mapang nung, koda asenok kiba lembu kechima liasü, na? Kiba lembu kechima sadia sübatem ya, married life ya kechima liasü. Ibaji tanü okolai tatsüka lemsa ashitsü aser ni amanger asenok ajak iba nung ya temoatsü angutsü ta. Kanga pelar. Tsürabur otsü jembitsü ya, aiben tsüktaka bilemer. Kechiba asenok tsükong amung bila külen, inyakyimtera balala lir. Anungji kari ka kari ka ta jembir inyaker. Saka akok tashi oda peyi angalakba lemsateper asünung, aji ni angalakba kar ashitsü. Anungji onang aibelen nunga, mudongshitsü nunga pela agizüktsü ta mezüngbuba shisemer. Mezüng kiba kiyimbaji, tsürabur kanga dang taktsüdakbonga, ashiabanga, anembonga, liba liruba mapaka. Kechiba ta asünung, suli nungi leper ya itashi alitsüba mapa tongti, lokti tentet ajak ya kibong nungi dang adoka. Aser kibong ka kümtettsübaji, kiba lembubaji lir. Kiba lembuba ya kari kijep ta ajar. Aser kari kijem ta ajar. Kari kiba lembu ta ajar ta, asenok yimtsüng shia, tsükong shia, balala lir. Anungji item jembitsübaji, koba oyimi otiraji asütsü. Pei koba jembitetdir, amaji asütsü. Ta asünung mezüngbuba kiba lembutsüji, tsürabur taktsü aruba kaji, asenok meimchir ajak tetsübok ajanga arur asünung. Tetsübok nung alidang, tanur ana, shirao shirna limbutsü, aji anüng Tsüngremi, ko tokzüka mesüteper, tzüyim tashi pungu yoker ta jembir. Aser aji nisungi piladaktsütsü makokba, Tsüngremer temeim tesendaktep ta tsüraburtemi ya mangaru. Anungji shir tiatsü lir aji nisungi nokdangaka aiben makoka lembur. Saka tsüraburji akidang mapang nung jung limti lima nungi liyong aordangji, kodang tena meimtepa kümdir, tsürabur dang tama shitsü. Tsürabur yima mulungba kibong shinga lembutsü makok liasü. Kechiyong kibong ka tenzükbaji par kibong atema dang masü. lokti dena tim nema ajuruba khuret lir. Anungji tsüraburi kiba lembu yimji shitak asü masü. Aser parnokji kiba lembu yim timsaka, ano tetsü tebu nungi süsema aruba, koi bembuba bilada, kanga junga bilemdanger dang, tsüraburi mela. Anungji iba kiba lembu asüngdang dangji, par tetsü tebu ashi ao nung lir mali. Tamajung inyakba lai nung lir mali. Mechi menena asüba. Keyanguba, sünung bungrauba, sünung nungi tsükba, itemla ama, peri mechiba ama ya aika ashibang aru. Par ya ano semchirtem daka, aji ataloker ta, nokingketer yamaji adok, aor yamaji adok. Anungji semchirtem ta shiji, ibaji ashibanga, tsüraburtemi kiba lembu südaktsü. Kijem, kiyim ta abaji, kijep ta asübaji, sendak tepdaktsüba abaji, aji kanga junga dang, bushidanger dang lembudaktsü. Tanü asüngbo tsürabur ashimanger aika adoker. Saka kidangji tsüraburi kechi bilemdanger yok aji mameleshi. Anungji lanurtemi aji anga ta sobaliba nung, parnok temeshi, takang, anembong, kanga dang ashibanga, iba ya lembu aru ta tsürabur jembir. Anungji kodang tetsür ka tebur ka meimtepa tsüki nung tenzüktir, joko tena kibong akümtsü mapang tongrabang, tsürabur nung osang agütsütsü. Tsüraburi parnok koi bembuba süsem nungi pila alur. Pezü bembuba nung yang lembur. Asemben ta shibo melembur. Tiyao tonuna, tiyao tonuna chir. Tetsür ka tebur ka chira. Asemben ta shibo kiba lembu züma okli asü. Aser balaka, kin kidongjibo ao sobali menung mali. Itemji, odang yimdak ni ardok tang masü lepsüta sandok. Parnoki junglimti limabo, lungren nungi tsükdaktsüba, tepsüta andokba tashi. Keni kidong lembutsü mamela. Taser, Lemtur Longkumeri yimsüngtsür, Punguntsür, Jamitsür agi tsükok. Jamiri Lemtur Longkum yimsüng Pungun agi tsükok. Yimsüngeri, Pungunertemi, Longkumtsür, Jamitsür agi tsükok ta parnok, rabi talang shidak dang lembudaktsü. Aji alema kodanga mao. Aser koda masüka, tzüzüng ozüngi maoktsüla sürabang. Joko yimdak nungi pilatsüsa. Parnokji tanga lima nung oa litsüba dang. Ta, tsürabur iba la kijem ya, sendaktepba ya, kanga dang metsüngar ta ashibanga. Kechiyong, tenaji lir külen, tashi manga lembu mazük. Joko, tanur to maser liasü. Par kibong nung dang masü, yimraksatsü, aor, ashir, arir menatsü, tsükchir dena menatsü, yimer mangku dena ya laba yokba, ataloktsü asaki, aji, keni melembudaktsü. Tanabuba nung, rapir saka, telembu tim saka, tebu nungerji, senji menji teba, nokpang mendang ta ajar. Aji aloka raktep. Tati shiza agi aloka raktep nung, tenaji joko senji ji teba, nok yagi ardo lepdangtsüla. Taküm ka jia azü tokshia lepsatsüla. Ta iba dangji nokpang mendang ta ajar. Iba baji lembu zümok, rabi talang. Tati shiza agi Longkumer ao Punguner na, Jamir ao Longkumer na ta lembutsü tetemsü liaka, tetsü tebu nungerji, parnok tebu nung nunger, aso asem pezü tashi nungto agi, noklen mendang ja li nungbo, melembo. Kechiyong, aji tashi mangerbo, kijung alo. Soar sotet, tsüngtsük longtsüker, tenük tapok, aserbo tesüngmangtsü kibongji timtem aruba. Aser ano, shitak, temang health shitak liaka, shisatsü tamajung. Yimraksar, yim anema abusür, yim ashimanger sotet. Aser ano karbo, kijunga yaktalo. Anungji tsürabur mamulungba, rabi talangji, kodanga melemodaktsü. Ta, ibaji kanga dang ashibang aruba, parnok anembonga dang iba laji liaru. Tasür kodang joko tsürabur ya mulunger tena meimtepa to, aser alitsüla kümdir, anük kabang kinunger dang ashitsü. Aser kari, anük kabangji yoktsü. Ano yimkar nungbo, onülang yoktsü. Onü ta o anüba dang aja odi. Tebu tenu nunger tetsürtem. Item dangji onüla ta ajar. Ta yimtsüng ma amung tsükong balala nung, asüngdang ya balala lir. Tasür kodang asüngdang ya dir, kanga anembonga meshiteta, kümdanga dang asüngdang ya. Aser kodang iba kijem, kiba lembutsüji hai hao rakatepdir, parnokji kanga dang ashibanga angu abu aotsü. Aser aji anük akotem, adianutem jateper, kanga anembonga osettsü süja, parnok arem ya bentsüba osettsü süja, kanga meimshi meshiteta, salepsari ama sütsü. Menü shishi wawa menü malitsü, osettsü süt mashi bidang mameshitsü, tekümtet oset bener agi kanga kümdanga iba angu jabutsü. Yangji tashibangtsükaji, angu tip maliba, remok, angulang, shi alu pungu, mesabang ngarem, anget itemji mabener, sempet magütsür. Anungji angu abu dang ya kanga kümdanga angu chi tajung dang pua. Aser parnok iba anogo nungji kodanga yakta madoktsü. Tetezü parnok ashibangbaji angu aikabuba he munra ta asütsü atema anguji tesüngmangtsü kümdanga temerük dang bushia, anü den külemi dang kia adoka arungtsü. Ta asübaji tebur sangtettsü jungjung asür bener aotsü. Iba anguji onüla nung bener yoktsü akok, anü kabang nung bener yoktsü akok, mesabang kar nungbo tetsüwa agi agütsütsü. Aser iba angu süa bambaji lendang malangtsüla, lendang metsükdaktsütsüla. Iba anguji bener aodangji, aser iba angu nungji anakona malitsüla. Kechiyong aji ashibangtsü, aji langka dang asürabang, aji kibong nungji tim nem arua ta, kanga dang kümdanga iba anguji bener ao. Ta aser kodang tetsü ana do, mesüra ayira lao asüngerba na do, chiyongdir kati ka nung nemtsüteba, angu ya tajungba, jangar nemtsü ka ta, onsa junga süteta ta, tushiteba, kati ka nunga noktsüli, kati ka nunga nemtsüli ta parnok ya, ibaji kanga ashibanga, jungteba, meimteba, chiyongtep. Kodang aji tsürabur anati hai haora ta südir, jutang ta aser kuli ana yoktsü, anük laola nung yoktsü südi, ner mulunger to, hao ta züngzüktepi kuli mesü ana yoktsü. Idangji nok, rongnü, süngkusü, item ya president a benotsü. Aji magizüka malidaktsü ta ashir aji. Anungji aji benoa toktsü. Aser kodang ibaji hai haora katepdir, tetsür lai noklepitsü temesüng balaka taktsütsü, mechitsütsü. Aji kodang mesüdir, o, pa tetsür agitsü jembi o, ta yimer dang idang jang ashitsü. Tena alitsüba joko tejangja aji. Ta, iba amaji, asüngdang ya tepbaji, alitsü. Kodang iba declaration ji lidir, joko tebur sangi tetsürlar tsürabur tenoktsü. Alua inyaktsütsü, kimaba inyaktsütsü, aserbo pa ki ka asütsü. Tetsürla inyaktsü ama. Kechiyong tsürabur nungi Ao yimli nung tsürabur den septeba kodanga mali. Kechiyong ana alitsü mao. Anungji tebur sang kodang tetsür agitsü jembidir ki tasen ka asütsüla. Yangji süngküm tejen ka danga magitsü. Aser tekira ka magitsü. Temetong, tasen dang agitsü. Aser aji, Kambeyongba iba süngküm tongtsüji ima, külen kinungtsü tetsü tuku nura lurutsü alu inyaktsü, tenzüktsü. Tapa iba kümji kanga pelema, tetsüla inyaktsü mechinungji mapa inyaktsü. Saka iba kümji tetsüla ko, temang anep alua, mapa tashi meinyaki, ki mapa dang inyaktsü. Ta, tetsür ani süngzüküm, tebur kanga pelemküm, ta iba kümji, ani asünga yoklenji, parnok liba lira inyaksang shia aotsü. Kodang kiojin tema alur zokdir, Tsüngrem mung kodang süidir, joko tenaji kibong akümtsüba. Anungji, metemer tajungtemi, anzükago tajungtemi, süngko adoktsütsü. Tena alitsü süngko adoktsütsü. Ki tasen nungji. Taser, kidang, kechi inyaktsüji parnok inyaka, kido ya mesemteta atatsü. Tetsürlaji, joko ki tasen jagi kodang ojir, mezüng langpang ka bentsü, yipten ta süba asenok. Agidang langpang dang aji, tezüngpezü keter süngtulu idang ajakten. Iba langpangji tebui ka yanglutsüsa, kü yaora ajak aja bentsü. Tanabuba nung tetsür o langla inyaktsüba. Süadakba, alem, seksen, item tua bentsü. Aser kidang jang aliba perir, muluk, liküm. Aserbo tetsür ya amshitsüba joka nung, jikok chisang item ajak ya, tetsürlar ilangtsür jagi oshia bener, tebur sangar dang toki aotsü. Aser kodang parnok to tongdir, kidang to par metemertem, kinungertem sentepa lir. Tebur sangar kidong nung, Jisu tabensa, tetezü par jala jabosoji, tetsür alir, tebur alir, nübener tebu kati, par kibong ja yamaji adokdak, atalokdaktsütsü atema, chirnu tajung südaktsütsü atema, an ka alangtsü. Temoatsü agütsüang ni, tsükjin tali kümdaktsüang ni, pur bener dang takaba kümdaktsüang ni ta, an tokong ka alanga, aji, rükshia, Tsüngrem kimaji. Aser tokolakji indoktsü. Kimalen indoktsü. Aji Tsüngrem nung agütsür. Tanü nütep aji makara, Tsüngremji arua bener. Aji karabang, tashibangtsü. Tsüngremi magilok. Ta, aserbo ainji pa bener achitsü. Ta aser külen, kibong tasen nungji, ilangtsürtem to asem nung nung ayiptsü. Par pur, tebur sangar metemertem to asem nung nung ayiptsü. Tetezü nembong ta süba jaja. Kibong tasen nungji tena ki sang mezüng maji to. Asem nü parnok inzüka, aki alu nung yarteba, anüng miak mesüdaktsü, liba lirutsü ta, parnok aki ajemba, ani kilen lembutepba, pa nungji kanga dang anembonga, ashibanga aser kanga dang merüka. Kechiyong ibaji, tebok nung alidang ongi Tsüngremi ko mesüteptsü ta aserji, joko ko temesüng küma leperi ya mabendang tashi, idakji alitsü. Ta, aserbo ni shitua odang ashi, ki tasen asüdangji, atemji ao dang agitsü. Pumburong nunga aoji balaka. Longmi ani ashi kikok aika lir. Saka ao atem dang agitsü. Aser ki tulu masütsü. Kechiyong Tsüngrem den toktepra ta süa lir ta kiji tim ka dang asütsü. Alua yamaji dang achitsü. Alua tulu machitsü. Ta, parnok kibong tasenji yamaji, kinungertemi senteba, ain ka alangdanga, iba ya kibong meshiteta, kibong tasenji aküm, ta jembi aruba, tanü aji lemsateper. Kanga dang pelar, okla i kanga dang junga rasa shiogo. Agi putu aser tang iba mapang ya, balaka lir aser kasa lir in comparison to the norms amshibatem. Agi mapang nung tsürabur alema kibong makümtet love story a mila sü na. Love story lirla, love romance nung lirla milidaktsür ta na. Aserbo agi mapang nung kin kidong item ya kanga dang arbang liasü. Tang asenok iba context ya arbanger bala asenok kanga dang agi mapang nung Tsüngrem metetba mapang putu do masü, saka tang ya asenok Tsüngrem amanger, pa yimsünung lir asenok. Taji mezüngbubaji asenok agi video nung adokba ama true love ibaji kanga dang tongtibang. Kechiyong parnoka true love nung dang kibong akümba ka lir. Asenoka true love baji amshitsüba. Tanabubaji tsürabur, tsüraburji alemer asenoki kibong makümtettsü. Tsüraburi kechi ashir, temoatsü malitsü ta okolai ashiba ama do. Kar süba tanur asotsü, mazük na, yamalaji ajurur ta. Asenok tsürabur oji angatsü kanga dang tongtibang, shiba den kibong akümtsü makümtsübaji. Anungji kanga dang shisadanger asenok mera agitsübaji kanga dang tongtibang. Tasembubaji arogo nung arur, asenok arogobaji agizüker magizüker. Arogoi magizüker ola asenok atema aji tarutsü nung majung na. Taji asenok Ao tsüraburtem ajaki ibaji ano benshitsübaji kanga dang tongtibang ta nia tilaka idak nung jagi nenok dang lemsateper. Maneni ano video content tajungtiba nung benertsü merangtsü. Comments nung nenok ya kar reprangdangba lir ola shiang aser, koba inoktsüba timar onoki ibaji inoktsü, aser koba minoktsüba timar ibaji minoktsü ta dang shidi. Aok tashi like sang, aser metemertem danga message yokang subscribe asütsüba, aser onoki aok tashi content benertsü. Aserbo onok tasen video adoker ola, tema nung ya notification lir, idakji temerem ngur ola, peta dang lapoker arunga, onok video alitsü. Aser nenoki mapang agütsür ola, onok local products website niji nung yua lir, www.cnistores.com ta asürbo. Iba nungja local products kar ayoker, asenok Ao tsüraburtemi yanguba dang itemji. Nenoki ibaji ali nungbo parnok atema kanga dang teyari tajung angutsü, taji nenoki ya oda mapang agütsür ola, aji odang tilaka sang, tuluka sang, alitsü merang ta tajungshiba ka ibaji lemsateper. Tanabuba nung asenok video content bener nung ajurur. Salama, tanela.